Kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Vay Gidi Oktoş isimli şiirimi siz kıymetli takipçilerime armağan ediyorum. Fetoş yetmez gibi oktoş mu çıktı? At gözlüğü ile millete baktı. Nice masumların canını yaktı. Sen de neymişsin vay gidi oktoş? İslam'ı anlatmak böyle mi olur? Alttan alttan göbek havası gelir. Ne herzeler yedin yaradan bilir. Sen de neymişsin vay gidi oktoş? Takiyeyle bizi neden kandırdın? Göbek havasında kızlar dönderdin. Devlet sırlarını nereye gönderdin? Sen de neymişsin vay gidi oktoş? Lüküs villalarda türlü rezalet. Kimlerin namusu kime emanet? Ne biçim insanlık, yok mu merhamet? Sen de neymişsin vay gidi oktoş? Utanmadan yüze makyaj mı yaptın? Bir de şeyhim diye ortaya çıktın. Ahlakı yıkmaya yemin mi ettin? Sen de neymişsin vay gidi oktoş? Kullar ettiğini bulurmuş deliler. Koğuşunda var mı süslü güzeller? Halı döşeli mi yattığın yerler? Sen de neymişin vay gidi oktoş?